Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 12 September 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wa anthu wosauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipo lero tiyambanso ndi mawu omwe aja achilima onena kuti muzakaona galimoto kapena mdipiti wa purezidenti ukukankhidwa ndi asilikali, muziwe kuti upurezidentiwo wathapo, yalimba ndi mkandiro. Farao ankakakamira osawatulusa ana a Israeli kuti azipita kwawo. Zosatira zake anakumana ndi mikwingwirima yoopsa kwambiri yochuluka, ma calamities, kusamva. Zosatira zake anakathera nazo m'madzi. Ndinafuna kwa lero lino ndi athokoze kwambiri makhoti akuno ku Malawi amene amangoyima pa chilungamo, atakaniza mochuluka kunena kuti sakufuna kuti achitidwe audited a MEC. Khoti yalamula dzulo kugamula kunena kuti palibe amene ati achite audit, koma mukhoza kupanga transmission yanu yozera ku Smartmatic mmene mungafunire, koma musayerekeze kunena kuti mukalengeze zimene mwazichita transmit kuzera ku Smartmatic zija za manual zisanabwere. Kusonyeza kunena kuti Mulungu ndo adzatheka bwanji. Olo mutapanga mafilimu otani, china chilichonse Mulungu akuchikaniza. Akufuna kuti chisankho ichi chikhale chabata ndi mtendere ndipo chilungamo chiziwike, Amalawi akasankhe munthu amene akumufuna. Uwu ni mwayi kwambiri kwa inu amene muli anthu okayikira, amene mmakayikira kuti kodi somano abale, chisankho chimenechi chiyenda bwino? Chisankho ichi chiyenda bwino ndipo palibe ati akabere, chifukwa inu a opposition takuwuzani kale kuti game ndi pa tally center ya pa constituency. Mukapita pamene pajapo, kayikepo ni ma monitor amphamvu ndipo mukaonesese kuti ma monitor akagwirepo ntchito yeniyeni yokawerenga ndi kulemba zonse ndi kujambula zonse, kuti pamene awo akupanga za machini zawo zimene ankafuna kuti aziberazo, akamapanga zimenezo, inu mukhale ndi ma results yeniyeni a manual. Ndipo khoti lachita kunena momveka bwino kunena kuti palibe amene ati akalengeze za Smartmatic zo za manual zisanabwere ndi kuzisiyanisa, kusonyeza kuti pa constituency ngati papezeka 20, ndiye kuti 20 yomweyo ikachite reflect mu Smartmatic, 20 yomweyo voice yomweyo ikapezeka kuti ndi ya manual. Ndipo soka kwa iwe amene ndiwe wosamva. Chisankhotu chimene chikubwerachi ndi chisankho chimene Mulungu akuchiyendesa. Soka kwa iwe amene sukufuna kuti umve ndipo sukumva pati. Khoti tuli kunena kuti mukapange mmene mungapangiremo, auditing kulibe, mukachite transfer electronically poyuza Smartmatic yanuyo, koma musayerekeze kukalengeza izo musanachite tally, musanaone kusiyanisa kuti kodi za manual zi ndi izizi za Smartmatic zi ndizofanana. Uthenga wace wopanda chigamba ochoka ku khoti kupita ku MEC, komanso ku MEC ndikukampeza amenenso anali jaji, ndi jaji so tingoti choncho chifukwa che udindo sumata. Izi ndi zimene zikusangalasa Malawi kwambiri, zimene zikundisangalasanso ine, zimene zikusangalasanso mizimu, chifukwa kunakonzedwa mapulani oyipa. Pamene mukupanga zanuzo, muziziwa kunena kuti Mulungu kunja kuno aliko. Olo mutapanga mafilimu otani, kutenga ame kuchokera nawo kuzomba kukasiya kuchitipa, kuchoka nawo kuchitipa, kuchilumba Garrison, kukaronga, kukasiya kunsanje, kutenga akunsanje apena akuzomba kukasiya kumzimba. Center, ati ndi cholinga kuti musokoneze anthu ame ajasaka anthu akapowaona akaone ngati ndi ame, koma mkatikati momuli anthu ena kuti ndi manjanjawidi. Cholinga chanu mukalowese mavoti, ndiye zakuvutanitu, chifukwa akunena kuti izizi izizi zamanyozi zikaoneke zochokera pa constituency tally, tally center apo, komanso izonso za EMD kapena za Smartmatic zo zikaonekenso. Mafilimu amene mmapanga inu omawauza ngakhale awa ma presiding officers kumanena kuti mukafuna kutumiza electronically ma results, mukangotumiza kupita ku main tally center, mukafute, mukufuna mummangise munthu. Ndipo iwe presiding officer amene uti ukatenge ma results ndikutumiza kuja kumachedwa ku tally center, main tally center ku Lilongwe, ndiye ndikufutamo zinthuzo, uziwe kuti ukuziyitanira unyolo oufuna, unyolo oufuna daladala, chifukwa khoti lanena momveka bwino. Vuto la anthu okuba, atsogoleri olephera, alephera, sakufuna kuvomereza, ndi akufuna apeze njira yokuti ati akabere zisankho izi. Ndikuthokozeni kwambiri inu amene mmatchedwa kuti ajaji, amene mwapereka chigamulo chimene chichi, chigamulo chomveka bwino kwambiri, chokoma, chowakomera Amalawi amene ndi anyake a dziko lino, chifukwa pali few individuals amene amazitenga ngati dziko lino ndi la amawo, ati kufika saizi yomapepesa anthu atalephera. Amazitenga dziko lino ngati kamene anthu amene alimo ifeyo ndife antchito awo. Ndiye ndi zinthu zakuchitikirani, zakuvutani. Mapulani anu onse amene munakonza aja, mapulani amene aja sagwira iyayi. Ndikupempheni Amalawi kwina kulikonse kumene muli, chonde chonde, zatulukeni Lachiwiri lino. Nthawi yokuti mukaonese mphamvu zanu ndi imeneyi. Osakavotera munthu chifukwa choopsezedwa, osakavotera munthu chifukwa chomumvera chisoni. Mukavote pofuna kuonesa wani ufulu wanu komanso kukonza tsogolo la ana anu. Uthenga woyamba umene ndili nawo lero ukupita kwa Annabel Mtalimanja amene akuyendesa za chisankho ichichiichichi, chisankho ichi cha pa 16 ichi, kunena kuti anthu ambiri amene mwawalemba akukudandaulani kwambiri chifukwa ma allowance yawo simunapase pakana lero. Kuli ma clerk ukuku ochokera ku madera osiyanasiyana amene anapanga ma data clerk, anapanga training. Kodi ngati mukuwalephera kuwalipira lero, muzawalipira liti? Pali awa amene akulandira katundu wanu osiyanasiyana m'masentamo, amene sakuyenera kuti aziyang'anire zida zimenezi, kenakonso akazibwezere siku limene lokuti zonse zatha. Anthu amene ajawo akhala akudikirira katundu, kupezeka kuti katundu jawo osabwera kumene kwa masiku 3, masiku 4, kupezeka kuti simukuwapasa ndalama za masiku amenewo. Anthu akudandaula kwambiri, andi ndikumadabwa kunena kuti kodi chisankho ichichi ndi chisankho cha mtundu wanji? Andi MEC iyi ndi MEC yokuti yakonzekadi kapena ikungofuna kuti izipanga zinthu zamanyaka, zinthu zofuna basi kungoyerekeza ngati akupanga zisankho? Tikupempheni, ngati simukwanisa kuyendesa imene iyi imatchedwa kuti ndondomeko ya chisankho, kunali bwino kungochita tu resign, chifukwa anthu ambiri tikunena pano akupita ngakhale ku center kukagwira ntchito opanda allowance. Ifeyo chisankho chimene tikudziwa ifeyo kuchokera mbuyomu, munthu akamanyamuka kuchokera kwawo kupita kuti akayendese ntchito imeneyi, amayenera kulandira allowance. Anthu akupita malo osiyanasiyana kutali, kumenenso mwina ngakhale network kulibeko, komanso ngakhale ulo trading center kulibe. Anthu amene azikakhala bwanji ngati simukuwapasa ma allowance? Choncho ma presiding officers, ma data clerk, ndiye wina aliyense wogwira ntchito imeneyi, ngakhale maziphunzitsi ambiri akudandaula kunena kuti a MEC sakuwapasa ndalama zawo. A MEC akungoatumiza ena aja kuasiya kumalo okuti ndi ku remote area, komano anthu aja alibe ma allowance. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa tikati credible election ikuyenera ichokere pa monitor, ichokere kwa data clerk, ichokere pa presiding officer. Anthu amene wawa kodi mukuwakonzera sogolo lanji, kapena mukuwakonzera zotani kuti akapita kumene kuja akagwire ntchito yawo yotamandika, akayang'anire zisankho zimenezi, akapange china chilichonse in a professional manner? Koma the way you are doing iyi ndi total rigging. Mukufuna mukachite rig kuti anthu akanyanyale pa centerpo kuti tilibe ma allowance, ndiye therefore ifeyo sititenga nawo mbali. Ndikupempheni Amalawi kumene muliko, osanyanyala, osatopa, kagwireni ntchito. Ndipo inu, kwa inu amene mukupita kovota, kavoteni, mukayime pompo 100 meters, mukayime pompo, palibe ati akakuopsezeni, ndi ufulu wanu. Mukayime pompo, mukachite protect vote yanu, kuvota kuyima pompo. Ndipo iniyo ma zipani zosusa, chonde kaperekeni ma allowance okwanira kwa ma monitors yanu, kaperekeni zokudya kwa ma monitors yanu, chifukwa vuto la opposition parties paja simukugwirira ntchito limodzi, aliyense akugwira payekha payekha. Zotsatira zake mmene muja mukhoza kukakhala mmasenta muja chipwirikiti cha njala, chipwirikiti cha ma allowance, anthu sakagwiranso ntchito moyenerera. Chonde katetezeni voti yanu. Voti imene mukayiteteze pa tally center, constituency tally center, imene ndiye game. Amene anakonzekera kuti azikasinthanisa mabokosi musewu wagwanayo, chifukwa awo amene amatchedwa akhoti agamula kunena kuti mukhoza kutumiza ma results electronically mu Smartmatic, koma muonesesenso kuti figure imene mwatumiza ija electronically ikhalenso yofanana ndi a manual. Izi ndiye zakuvutani kwambiri. Nthawi zina kumakakamira zinthu pamene anthu asakukufuna, umayaluka nazo. Zosatira zake ndizi: mungotukwanidwa ndi ana paliponse pamene mukupita, mungotukwanidwa ati ndiye kumasatira mapazi a anthu a opposition. Asapite tu kupita Muthalika, iwenso mama wawo kudusa konko, asazere tuku, iwenso ukudusa konko. Zosatira zake muzaponda nazo chisa, muzaononga nazo phazi, muzaboka nazo. Zosatira zake ndi zimenezo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.